nakabel. Ay, wait lang, parang Go, pinapatay sila Camp Daddy ah. Pinapatay ba sila? Ayan mo yan. Wala. Hold lang, hold lang, hold lang. Alright, wait lang. Hold lang. Planning to engage ata. So, sinisira pa rin nila, mag-race din yan ulit. Hold lang. Look northwest on me. 3, 2, 1. Kulamit. Putang ina. Hindi ko na hawatak. Kama. Ingat kayo ha, nagpipick na kayo sa ano. Huwag kayo masyado dyan. Yo, wag di kayo deftang. Huwag kayo masyado malapit. After hit, balik agad. Gauge tayo dun sa may kay Misty Venom. 3, 2, 1, on. Left lang. Damage. Kill yung kamak. Na-J cam na. Tagal. Ito yung pinakayaw kong fight eh. Airy fight. Tagal kasi. Isang oras. Isang oras. Yun, i-up yung engage mo. Pa-fake nga ako, 3. Meron. Pa-fake ako sa may door, 3, 2, kayo yun ko. Fake lang. Alright, everybody look sa may door, 3, 2, 1, on me. Kulamit siya. Kamba. Nice one. Nice. Uy, it open. Pilap. Uy, ba't sino bumukas? Hindi, bukas na? Yo, pasok second floor. Pasok second floor. Yo, everybody go second floor muna. Second floor muna. Left tanks may one dyan sa first floor. Ready lang. Kasi ano eh, pa-flood natin yan. Hindi. Labas muna. Huwag kayo dito. Hindi yung papasok. Hindi papasok. Pag yan nila wall isa-isa eh. Dito papasok. Hold lang. Yo, doon dito sa may southeast kayo. Mga deepest ko. Mag-engage sa ganker. Nag-engage yan. Ayo, everybody look sa may labas. 2, 1, on me. Wala mo siya. Dami. Kama. Pilap. Tulungan nyo mga nasa labas. Blends. Pilap, my plant. Plant. And then spread dito. Deft tanks on ano. Tulungan dyan yung mga deft tanks. Engage up. Yeah. Engage up. Alright, everybody look sa may door. 3, 2, 1 on me. Wala mo siya. Hanggang kama. Nag-GA ako. Kama. Kamba. Nag-catch na. Ready mag-flood yan. Kung pumasok tong deft tank, basta ano, engage yan natin. Para sa. Looking nga. Prepare nyo tong wall, no? Odds yan ha. Sige ah. Attack yan. Yo, everybody look sa naka-hold. Yo, defensive up front. Yo, everybody look sa may wall. Northwest 3, 2, 1, on me. Ilang kamba. Kambak south. Maktabak lang pa. Maktabak lang tayo. Kambak south lang. Hold lang. Spread. DPS ko medyo layo kayo. Unti lang. Pero dapat kita nyo pa rin ah. Hold lang. Position lang ba? Left tank, prepare. Repair nyo. Left tank. Yo. Aha. 8 ron, diyan ka lang. Goods ka lang dyan. Huwag mo papasukin. Huwag mo bangay papasok. Yo. Pa-fake nga ako yun, Nico. 3. Trade patch if you have no sage hammer yung mga tank. Everybody look kay Unico. 3, 2, 1. On me. On the front. GA daw. Kama. Yo, defensive look sila. Engaging. Defensive. In my front. Yo, eto sa depth tank sa loob. 3. Wait, nakalabas pa. Hold lang. Defensive yung LA bago mag-up ko. Alright, everybody look dito sa may wall. 3, 2, 1. Wala mo. Nice one. And then kama. Kambak na. Hold lang. We good. Ilan dis na nila? 90. Sige lang. Hold lang. We're doing good. Naka-18 na lang, ah. Yung mga nakamatay, rigger kambak. Hold lang. Yo, fake ulit ako. Unico. 3, 2, 1. Unico.
nyo. Defense. Yeah, okay, GA wasted. GA wasted. Everybody look sa may gate. 3, 2, 1 on me, on me, on me. Yo, on me, on me. Huge, huge. Wala sila defense. Nakambaka. Headbutt. Nice one. Naiwan yung depth tank dito ah. Hold on. Yo, Naiwan yung depth. Yo, punish. Yung depth tank. Yo, heal yung mga na-front ko. Huliin nyo to. Hindi, kabak muna. Basic lang po. Natatambahan to, Siglo. Hold lang. Okay lang pa matamaan yan. Okay lang Okay yan. lang yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Okay. Taka Baka nila kasi eh. tropa. Ignore mo lang sila. Hindi sila ano. Hindi mo naglilot ko. Ang asim na mukha oh. Yo, everybody look. Sa may door. 3, 2, 1. Sa akin. Full damage. Headbutt. Defensive. Dim. Level also. Kambak. Heal my front. Second party good. You good. Good. Nice one. Engaging. Defensive. Oh, yo, heal my front. Yes sila. Sige lang. Hindi naman nakakait BS nila. Yo, everybody look sa may gate ulit. Sa may gate 3. Wait lang. 2, 1. Pull damage sa akin. Kambak. Nanakbak. Kambak. Yo, heal my front. Sila Unico. Kambak muna. Move a little bit south muna guys. Masyado kayong malapit. Kaya nakakapas ko yung... Wala tayo pala night helmets kasi kaya na-stop tayo. Yo, defensive. Yes. Hold lang. Ako fake this time. Kaya Unico tayo engage. Wait lang. Fake ako 3. Fake lang to. Alright. 1 none. Wasted. Kunin mo si Sunflower. Engage mo si Sunflower. 3. Kay Unico. 2, 1. Kay Sunflower. 1 none. Nice one. And kambak. Oh, yo, demon. Heal. Kambak. Di kanina pa yung wild dogs. Bomb squad na yun. Yo, everybody look sa may gate. 3, 2, 1 on me. Full damage. Ito ang isa. Kambak. Ito nasa loob. Yo, punish this left tank. Punish yung left tank na yan. Punish nyo. Nasa loob. Punish. Careful baka mag-look ah. Careful, baka mag-look. They're looking. Kambak south. Mag-engage ka, bomb squad, ah. Kambak south. Ilang patay? Isa lang? Beyo lang? Hold lang. Yo, everybody look sa may gate. 3, 2, 1. Lutang ina kayo. Stop lang. Kambak. Ito yung kay ano. Sa may gate. Punish. Sa may gate. Ito pati yung nasa gilid. Okay. Yo, kambak. Hold south. Hindi pala L. Hold south. Yo, engage ka dito sa may ano, sa may pumupokpok. May pumupok. Wait lang. May engage yung bomb squad. May engage yung bomb squad ah. Catch nga dito sa nasa unan. Pa-fake ako Unico. 3, 2, 1. Ulang. Now everybody look sa may gate. 3, 2, 1 on me. Full damage. Lukayin sila. And then come back south. Come back south. Looking ah. Careful ah. Looking ah. Pick na ulit ako Unico. 3, 2. Sana pumupukpok. Nasa akin. Defensive wasted. Everybody look doon sa may gate. 3, 2, 1. Oh, headbutt. Defensive. Dimon. Fail kami sa front. Yo, careful sa may gate. Careful sa may gate. Careful lang. Yes, Unika. Hold lang. Atron, pagpapasok sila boss, banggayin mo na lang. Wag mo na, wag ka na. Wall. 25% na lang yung wall, oh. Repair. Sige. Repair yung wall. Yo, over the wall. 3, 2, 1 sa akin.
Come back now. Looking sila sa may Sige, gate, ha? Shimmer lang. ah. Careful. Yo, Engage, engage, defensive, boys. Defensive, pa potion. Counter nga, Unico. Counter sa may gate. 3, 2, 1 kay Unico. Everybody in Unico. Full damage. Come back. Itong nag-iisa. Punish. Nag-iisa. Nice one. Come back. 20% wall. 20% wall. Sila lang. Engage tayo sa may wall. Sa pumupukpok, ha. Everybody look sa may pumupukpok. 3, 2, kay Sunflower. Full damage. And then come back. Defensive. Nice one. Good game. Hold lang, south. Yung mga nabatay, kambak ang rigger. Yung namatay. Hold lang tayo. Nagawin ng laban natin. Break nga ulit ako, Unico, sa may pumupukpok. Tapos pas engage tayo. 3. Alright, sa akin. 3, 2, 1. Ito kay 3. Kabak, defensive. Defend. Pagka-push nila. Walk out muna. Engage tayo 5 seconds. Yo. I-burn nyo itong nasa loob. Itong naka-night armor. Sa akin. 3, 2, 1 sa may gate. Full damage. Patay nyo. Very. Ulit. Come back south. No, defend. Patay si Ferds. Defend. Hold. Yo, pasok muna. Pasok sa akin, Ferds. Pasok muna. Everybody. Pasok lahat. Yo. Ang lirigger eh. Ang lapit ng bahay eh. Over the wall sa may gate. 3, 2, 1. Pumupok ulit, ha. Looking yung BS, ha. Careful sa BS. Kailangan natin night armor. Ay, night helmet. Repair nyo. Pukpukin nyo. Hold lang. Kay Unico, papick ako. 3. 6 minutes OC. Alright. Double OC, guys. Mga di pa naman yung double OC. Repair. Ako lang nag-repair. Hold lang. Pukpukin nyo. Tulungan nyo. Hold lang siya. Ilan di inat to? Yo, defensive. Level 22 DA. Yo, everybody look sa may gate. 3, 2, 1 sa gate. Guys, neres. Come back. Hirap na ito. Nasa north sila part yan. Hold lang. Tulungan nyo mag-repair. Sa gate. Nakukupo na. Coming ah. Wala, defensive. Help. Iye yung bomb gago. Everybody look sa may gate. 3, 2, 1, full damage. Patay nyo yun. Come back. Looking sila. Defensive. Hold lang. Heal. Stabilize. 60% gate. Yo, come back and trigger kayo. Come back, trigger. Hold lang. Southwest yung ano, BS ah. Southwest, sige. Southwest. GA ko, pabantay Southwest, ha. 40. Yeah, everybody look sa may gate. 3, 2, 1. Take lang. GA. Putahin na. Level 23 DA na sila. 23. Yo, Level 17 hold tayo. lang. Repair. Tulungan nyo mag-repair. Kailangan natin ng double OC ah. Double house na, kung wala pa. Double house. 20 gate. 20. Kung double OC kayo, press O again. Dami nila. 10% to. Hindi ko kaya yung repair. 5. Baka dito sa may mage. Sa may mage tayo. Nasira.